Cara membuat honing jadi sharpening ya, kita pakai batu paling kasar atau bisa pakai amplas grit 60 sampai grit 100. Yang sini ini halus ya, masih belum saya gosok ke batu. Nah, bagian sini sudah kita gosok searah. Ini sudah jadi nih, sudah berfungsi nih. Nah, yang ini masih belum. Nah, yang ini udah. Ini belum, ini udah. Caranya gimana? Ini tinggal digesekkan searah. Serut. Diginikan, serut. Searah aja. Seperti itu. Mantap.